Engka tau maponco ajjalenna de malampe umuru'na. Engka tau malampe ajjalenna de maponco umuru'na. Apa maksudnya? Yasengnge umuru. Wedding jaji tu maponco'mi 83 taung, bisa jadi ratusan tahun. Maksudnya apa? De napaja irampe-rampe decenna ri padanna rupa tau. Itulah umur kita. Bahasa ero guru-gurutta ero pura pagguruki, siapapun dari masyarakat yang engka taneng deceng, na engkai rampe-rampe, mateni de pada rampe-rampe, we, iyanu tu biasa bangungi, na engkai pada mani pake manyameng-nyameng ikasinna malaya. Nah, iyaro riaseng tattammu umuru'na. Itulah umur. Khairun nas anfa'uhum linnas, kata Nabi. Sikessing-kessinna siddi tau iyanaritu yang banyak memberikan manfaat kepada sesamanya. Magai, semakin banyak kita memberikan manfaat, semakin mega appedecetta padatta rupa tau, senni malampehe umurue, magai nasaba de napajaki narampe-rampe decetta tau. Iya. Makana bangsa ibu-ibu ka, bapak-bapak semua, bangsana seddi makkunrai, appidecekki. Seddi makkunrai, taroki deceng. Ya. Itu juga lakketta. Taroki passengereng ri keluargata supaya tena rampe-rampeki. Khadijah, de napaja rampe-rampe ko Nabitta nasaba taro passengereng. Pa itu sebenarnya itu makkunraie. Magampang ladde ti deteksi itu makkeda, oh, insya Allah bisa surugai makkunrai. Ye selangka makkunrai mate naliwe sarana lakkainna. Au. Macawe suruga tawana. Wih, kasi paye, kasi beneku, Ustaz. Iyena makkuni de nengka wita macai. Iyena ibu'na kasi, wih, de nengka naro na masussa. Wah, makasi taro massinger. Nek kongka makkunrai mate, labe'na ujue natama lakkenna kamara gora makkeda, "Merdeka!" Tau tanra-tanra iya tu. Sebaliknya juga seperti itu. Makanya, taroki passingereng, khairun nas anfa'uhum linnas, supaya timalampe umurutta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, aina ma takunu yudrikumul maut. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Bapa malebbikkeng maneng, tomatoa malebbikkeng, guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat, sempat hadir pada malam hari ini. Wabil khusus kepada alena keluarga besar almarhumah Andi Weli Pettatukka Pitti, Andi Padu, Pettarakka, yang telah memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah di kesempatan yang penuh barakah ini. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekira-kira inilah kalimat yang paling pantas kita ucapkan, sitinaja ripuada narekko idi rupa tauwe, terkhusus narekko nakennaki siddi musibah, siddi poccoba, bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala dalenna Akorangnge engka paringngerangiki idi rupa tauwe. Alladzina iza asabathum musibah, iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Puadai paccinroleiwi iyaro musibaewe. Puadai makkada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Seddi tau makkutana, "Ustaz, dega gaga kira-kira iyaro ada maponco'pi, marippe'pi ribaca dibanding iyaro inna lillahi wa inna ilaihi raji'un?" Contohna naseng, ya, wedding kapang makkeda astagfirullah atau mungkin kalimat takbir Allahu Akbar. Kalimat inna lillahi tomatoakki adalah kalimat khusus napaggurungekki Puang Allah Ta'ala. Bahkan nasengnge anre gurutta makkeda iyaro kalimat inna lillahi memeng tu iyaro pabbura khusus napaturungekki Puang Allah Ta'ala ri tujunna idi rupa tau. Kenapa? Nasaba napahangi Puang Allah Ta'ala makkeda, iyaro atannaro marejjiki matane'i natiwi riasengnge ro musibah, terutama yang namanya musibah kematian. Ya, tentu kalau kita ditinggalkan, nasaleki to ripojitta, aye, tentu berat bagi kita. Bahkan jangankan kita tomatoakki, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu wettunna matei benena, matei aborena, masara Nabitta. Iya. Kenapa? Karena orang yang selama ini bersama-sama dengan beliau, berjuang bersama beliau, nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala, maka itu berat. Makanya Puang Allah Ta'ala nolli Nabitta pangolo. Idi umma'na Nabitta e, napaturungekki Puang Allah Ta'ala pabbura. Aga iro pabbura? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Appalesuko. Pakku ipahang itu sebenarnya ya kalimat e ya. Itu bisa memunculkan kesabaran, ketabahan di dalam diri kita. Inna lillah, majeppunna ikkeng mai engka manekki ri lalenna warakkenna Puang Allah Ta'ala. Majeppunna ikkeng mai Puang Allah Ta'ala punnaiki. Wa inna ilaihi raji'un, dan pasti suatu ketika nanti musti engka manekki lesu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi kulo dipahangi kalimat makkeda, betul-betul iye linoe tennia onrong mannennungeng. Ya. Tennia onrong mannennungeng. Pappole manekki Puang Allah Ta'ala, wa ilaihi raji'un, musti lesu manekki. Jadi, tomponi iyaro kesadaratta, maka insya Allah weddingngi nenrekeki cedde ta cedde asabbarakeng. Makanya ini menjadi obat, Bapak Ibu sekalian. Seddi denre ayat urampengekki ro makkeda Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajalin," tungke-tungke itu seddi tau, seddi umma engka maneng ajjalenna. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko poleni seddi ajalenna seddi rupa tau, tau wedding toni tu munduru, tau wedding toni maju. Ya. Jadi siaga kira-kira umuruna almarhumah itu? Tomatoakki Andi Weli. Ya, 83. Maka itulah ajalnya beliau, usianya beliau. Dena wedding ipamundur atau dipamaju. Itu sudah ditakar oleh Allah. Pura napattentuni Puang Allah Ta'ala siaga iyaro jokkata genne-genne tu. Siaga dalle anreta, siaga dalle waita, inutta, itu genne-genne. Jadi itu sudah ditakar oleh Allah. Makana tu ketu biasa tau rita, mate ni yawa. Tapi malessi mopa manre, malessi mopa minum. Magai, cappuni dalle jokkana, cappuni. Tapi engka mopa dalle anrena, engka mopa dalle waina. Mate ni ye. Tapi sempa mopa kana. Pak, iya mi mate. Nakuttu. Daripada mate tu. Ada orang mate ni, de nulle jokka, dan nulle toni manre, tapi iya, infusi di rumah sakit masih lancar. Masih makessing mo pertama infusi. Artinya, cappuni dalle anrena, cappuni dalle jokka, engka mopa dalle waina. Tapi ku macappu mettoni ero dalle ero. Infus iya ku ipattama, dan sudah manolak. Iya ku manolak ni ero, de tona genne-genne maneng ni. Maka ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi genne-genne. Jadi, dan itulah usia. Kita iyaro usia sengi, usia ro ya sengi ajal itu sudah ditakar. La yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Tapi ri sesena to mateppe'e aga diellau, "E Puang, palamperekka umurukku." Itu to makkeda, "E Puang, palamperekka ajjalekku." Biasa kanana ulang tahun itu nakkeda panjang ajalnya. Panjang, tapi ada panjang umurnya. Panjang umur. Apa bedanya? Ajal itu berkenaan dengan angka. Bangsana alena almarhumah, ajalnya itu, usianya itu 83 tahun, itulah angkanya. Tapi bisa jadi, iyaro umuruna ratusan tahun. Engka tau maponco ajjalenna, de malampe umuruna. Engka tau malampe ajjalenna, de maponco umuruna. Apa maksudnya? Yasengnge umuru. Wedding jaji tu maponco'mi, arona 83 tahun, bisa jadi ratusan tahun. Maksudnya apa? De napaja irampe-rampe decenna ri padanna rupa tau. Itulah umur kita. Bahasa ero guru-gurutta ero, pura pagguruki, siapapun dari masyarakat yang engka taneng deceng, na engka irampe-rampe, mateni de pada rampe-rampe, we, iyaro tu biasa bangun iye. Na engka pada mani pake manyameng-nyameng kassinna maraya. Nah, iyaro riaseng tattammu umuruna. Itulah umur. Khairun nas anfa'uhum linnas, kata Nabi. Sikessing-kessinna siddi tau iyanaritu yang banyak memberikan manfaat kepada sesamanya. Magai, semakin banyak kita memberikan manfaat, semakin mega appedecetta padatta rupa tau, Sengngi malampe he umuru e, mage nasaba de napajaki narampe-rampe decetta tau. Iya. Makana bangsa ibu-ibu ka, bapak-bapak semua, bangsana seddi makkunrai, appi decekki. Seddi makkunrai, taroki deceng. Ya. Itu juga lakketta. Taroki passengereng ri keluargata supaya tena rampe-rampeki. Khadijah, de napaja rampe-rampe ko Nabitta nasaba taro passengereng. Pa itu sebenarnya tu makkunraiye. Magampang ladde ti deteksi tu makkeda, oh, insya Allah bisa surugai makkunrai. Ye selangka makkunrai mate naliwe sarana lakkainna. Au. Macawe suruga tawana. Wih, kasi pa ye, kasi beneku, Ustaz. Yena makkuni de nakawita bacai. Yena ibu nakasi, wih, de nakkanaro namasussa. Wah, makasi taro massinger. De kongka makkunrai mate. Labe'na ujue natama lakkenna kamara kora makkeda, "Merdeka." Tau tanra-tanra ya tu. Sebaliknya juga seperti itu. Makanya, taroki passingereng, khairun nas anfa'uhum linnas, supaya timalampe umurutta. Toh? Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka inilah ajal dan inilah umur. Ya. Di sesena to patappo, iyaro tiello ini. Malampe kasi umuru kuat. Artinya apa? Mappaki to matappo e makkeda, umur itu yekku narampe-rampe madecengki tauwe, berarti makaweki sukkuru pammasena Allah Ta'ala. Pak, rampe-rampe madecenna itu tasseddi to ri padanna rupa itu adalah doa. Perlu doa. Incennya tu bawa ya tu, makan di Al-Fatihah itu perlu doa. Rabbana ati, bukan saja itu, tapi irampe-rampe madeceng di bawa daftar rumah tau itu adalah doa. Awe kasi namana almarhumah. Ye kujokkaki bolana depa namakessing tudangi massuni tengngi. Aro. Depa, dega kedo-kedo, degaga ennu-ennu, aga mana tappa massuni sanggara pelle sibawa teppelle. Kessinna mana tau aro. Rape-rape madeceng. Pangkato-kato tu tau, Pak. Sibola sekke rekke keddi. Aku bertamu ki di bolana ga, lawe-lawe sekki. Namu wereno de terus. Mabbicara lakkenna engka to pura tittu manna. Wasengngi ko makkunrai itu, kan tamunna lakkenmu aja na ko itu datto ko tu. Timoro to cannunu apa to, ikore ko lakkenna. Jappu jari to ajena. Bettuanna. Jokka. Mani ko gatosi mana ko tu. Iya mani nanu, medde mani to pole to makan. Lah, medde ni de bu teng. De teng, teng de repati anu. Iyana yaseng makkunrai massipa kalapung. Itu sipa'na. Pak itu kalapung itu mappakulana tu. Iya betul nasu pemerte betul betul de tau. Nah, betul makkunrai. Iya, makkulana. Tapi bersifatlah seperti assifa ko nasa pappada jongai. Mangero jongai, dega anu tapakkani messu. Iya ko mappakkuro sifatta, itu tidak ada banyak kita rampe tau. Maka hiduplah bermasyarakat memberikan manfaat. Jangan hidup di dalam masyarakat sengi panrasa-rasa kepada rupa tau. Berilah manfaat. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ndak usah kita pikirkan yang namanya umur ajal. Jangan pikiri ke makanya urapi magai ya roba alena almarhumah ya. Alhamdulillah, 83 tahun sebenarnya ini dalam ya pribadi liwe syukur-syukur kurang bahasa. Weh, liwe. Pak makkeda ya tu seddi hadis Nabitta, umuruna ya ummakku, iya megae baina sittin wa sab'in, antara 60 70. Toh? Iyatu mega naseng Nabitta 60, 70, di atas 70 kata Nabi itu makurang tu. Engka mo de' makurang, termasuk alena almarhum, ya, almarhumah, makurang tu pappada alena, engka mo tu tapi makurang. Masalah alena pattasiaga de' tau guru tama. Ya? Siaga? 51, tega de'. Alhamdulillah, engka mopa sekitar 9 taung. Tadi tante melo doa kita to, lampe-lampe rupa. Atau bebo deceng. Ya. 60, 70 tahun. Pada ya, umurku ya sekitar 43 tahun. Tapi tidak ada jaminan, makkeda mesti urapi 44 tahun di kalau jamin. Jangankan 1 tahun, 1 bulan saja. Jangankan 1 bulan, 1 minggu, bahkan 1 jam saja. Bahkan menit saja kita tidak bisa jamin diri kita. Pak, engka tau, silalota sitinro ke masiji, jokka. Leppani pada leppa toni le tappa de' nawetta tu datu-datu tappa engkani kuma. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah saudara kita Nurdin. Kita kan Nurdin kan? Wah, janji Nurdin. Makkeda ki, wah, mabbunga-bunga si sadiana tena silaloku sitinro. De'ga missengngi to. Makanya nasaba de'ga missengngi onronna yasengnge amatengeng, makanya tidak usah kita terlalu berpikir, makkeda siaga ya matu, siaga matu. Yang perlu kita pikirkan persiapan kita menghadapi itu, aya parellu. Ya. Ero parellu. Apa persiapan terbaik? Pabbakani tu Puang Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wal tanzur nafs. Sininna atakku mateppe'e, pada etauku ri iya, wal tanzur nafs. Maka paressalah diri kalian, paressa alemu. De' nakkeda Puang Allah Ta'ala, paressa bali bolamu. Jadi aja tau tu sibuk tuttu paressa tauwe. Idi tuttu ni tena sai. Manrasa ni ko ma iso pajammi ko dena makessing maga-maga. Mappakko-mappakko. Aja nanti paressa tauwe. Jangan sampai kita sibuk memeriksa orang lain, ternyata ini, wah. Sibuk ki nilai tauwe yang kunut tidak kunut, manrasa ni ko kunut ko de neraka ko, makkeda to iyaro dudai, manrasa ni ko de kunut to kuttu. Timo ya pakewangi, mana ke dia pakewangi ro kunut de kunut. Itu sudah selesai, empat mazhab sudah menjawab ini, Pak. Tidak ada masalah, lo kunut, loki kunut, ceki kunut, tidak ada masalah. Di mappakewanna tu to kunnu de no kunnu, maka neraka, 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 maka de nasempajang, tama maneng neraka ya tama suruga, maka di mappa. Tidak usah. Yang dipersoalkan hari ini antara maulid dan tidak maulid, saling menilai. Manrasa ni ko pammaulid ko bid'ah, makkeda to iyaro pammaulid e manrasa ni ko pak dega pappoji buku Nabitta. Dega, saling memberikan, tidak usah kita saling seperti itu. Loki mammaulid, silakan. Yang tidak mau juga silakan. Yang maulid tidak usah mencela yang tidak maulid, yang tidak maulid tidak usah mencela yang maulid. Kenapa? Wal tanzur nafs, periksalah diri kalian. Pak, iyaro maulid sininna maulid, masing-masing ada dasarnya. Masing-masing ada ulamanya. Ada ulama yang membolehkan, ada juga ulama yang memang tidak bolehkan. Berarti wedding mua, wedding to de. Jadi ero telo passasaki, weh. Pada akhirnya nanti yang ada adalah yang ditakutkan, ada perasaan kesombongan di dalam diri kita yang justru ini maka sholat. Magai na kesombongan nasaba merasa paling benar. Alena bacoco. Pada akhirnya yang ada yang muncul adalah kesombongan dalam diri. Nah, iyana justru iyana panrasaki, Pak, wedding manoki solangiki. Tennia iyaro moli siba tennia moli. Pak, pada-pada tujuatta. Itanai iyaro de nammoli, magi de mammoli, nasaba metoki tama neraka. Magi mammoli, nasaba loki tama suruga. Pada-pada moi. Ceddi to tama neraka, meto tama neraka, ceddi melo tama suruga. Pada-pada moi. Jadi, tidak usah dipersoalkan, Bapak Ibu sekalian. Ya. Aja nanti mappagewangi ro. Itu adalah persoalan khilafiyah. Artinya, masing-masing punya dasar dalil. Aja nanti mappagewangi. Pada tolo nareke makkada, lengi to tu bale panter, lentoi anu, gojukai, lentoi tapak suci. Pada lengi gurunna. Kuloki passakangi tapak suci, makkada pakai jurus ini, canjaki, canjaki bale panter. Masa loki pakai jurus bale panter, canjaki. Enggak begitu. Jangan paksakan kita punya itu. Ya. Masing-masing ada gurunya, masing-masing ada mazhabnya. Jadi, tidak usah. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, sekarang persiapan apa yang terbaik yang perlu kita persiapkan menghadap Allah ketika Allah sudah mengutus malaikat maut untuk kita? Aga ada kira-kira? Karena gak persiapan. Oh, ibu, ini jalan ibu. Lalu, bagaimana ini lalu? Ya. Apa persiapan terbaik kita? Narampe Nabitta makkada, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak. Iyaro matu pertama-tama naparessa Puang Allah Ta'ala lewat malaikat. Aganna iyaro? As-shalah, sumpajang. Apa maksudnya? Yekku de mettona ga sempajatta tomatoakki, kalinolokki. Karena itu yang pertama. Mega sekkeku, Ustaz. Mega puasaku, Ustaz. Mega to pura bantu, Ustaz. Tapi tidak sempajang. Nolo. Nolo tawa. Pakkuloki mabbicara abessang, mabbicara kejujuran, mabbicara kedisiplinan, apa na degaga. Dapi-dapita pole ku to Jepang-Jepangi, orang Jepang. Itu Jepang liwe besar tu. Liwe lempuna. Sapanya punya dosen dulu, dia ceritakan itu bagaimana, karena pernah tinggal di Jepang, dia ceritakan masyarakat di sana. Aga napoji dosenku ero wettu makkeda, seandainya itu negara Jepang adalah negara Islam, maka sempurnalah keislaman mereka di sana. Magai nasaba sininna iyaro nappagguruang Nabitta sengngeng engka maneng punnai. Aga yang pertama, kedisiplinan, disiplin. Nabi kan disiplin, Pak. Ya, Jepang disiplin, ku majjama betul-betul bekerja. Ya, ku tette 8 natama, tette sebelum jam 8 ada. Apa ini? Tette 8, tapi kadang-kadang tette 9 to jokka. 9.30 pelettu. Semuanya berpikiran begitu. Apalagi masalah kejujuran, wae, malempu naseng tau. Gara-gara lempurenna miro naseng iyaro, makanya iyaro naseng masyarakat Jepang perekonomiannya itu rata-rata menengah ke atas. Magai, dalam waktu yang bersamaan, siddi tau, satu orang bisa melakukan beberapa pekerjaan dalam waktu bersamaan. Bisa berbisnis. Contoh, engka naseng tau majjama ku siddi perusahaan, tapi jalan to iyaro bisnis lainna. Pamana mabbisnis roti wi. Iyaro rotinna naseng nataro ka naseng wiring trotoar e, ri lalengnge trotoar. Dia kasih tempat. Nataro rotinna kuro, baru kemudian nakasih harga. Nappa natarima sessu. Dega monrangi, nataro bawang mi kuro, nataro mi kuro ri trotoar e. Ada pejalan kaki mau makan roti. Dita harganya sekian, mala roti. Ya ku lebbi dina nasessu alena. Tanpa harus ada yang menunggu di situ, Pak. Jadi lesu matu, iyaro punna aga senna iya bisnis, pole perusahaanna majjama sore-sore, nalele maneng rotinna, engka maneng ellinna roti de' kateppa. Yekko idi mappakkoro. Mabbobota. Jangankan rotinya, namo onrona de' to gabake de' runtu. Aga no. Tapi apanya yang kurang di sana katanya? Iyaro naseng bawang naseng, Pak, na umumnya orang Jepang itu de' gaga naseng sompa Puang Allah Ta'ala. De' nasuju, de' nasempajang, de' kateppe'na Puang Allah Ta'ala. Jadi bagaimanapun kedisiplinan kamu, bagaimanapun kejujuran kamu, ko de' massempajang, nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Nasaba iyatu sempajangnge satu-satunya ibadah yang punya nilai. Sempajang itu bawang. Siaga nilainna? Siddi. Ibadah yang lain, nol. Nol. Tapi ku loko paloppoi iyaro nomoro seddi, pegau iyaro ibadah lain. Pak, ko nomoro seddi nengka nolo monri, nengka matu 10. Menreki haji nolo, matuji 100. To massidekka nolo, matuji 1000. Semakin banyak ibadah, semakin banyak nol di belakangnya nomor 1, semakin banyak nilainya. Tapi namu maga egana iyaro nolo, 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 nolo. Yekku dega nomoro seddi olona, maka nilainya adalah nol. Itulah sholat. Nah, makanya itu naparessa pertama Allah Ta'ala sempajatta. Nah, oleh karena itu, assempajanni. Idi makkunrai, idi urane, assempajanni. Ye kuloki mega iruntu, ya akka-akka aja tak laku jokka masigi. Pak, makanya tu, "Allazi khalaqal maut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Iyaro Puang Allah Ta'ala napancaji amatengengnge, napancaji atuongengnge. Untuk apa? Kita mau dinilai oleh Allah. Mana yang paling terbaik, yang paling banyak amal solehnya. Terbaik dan banyak amal soleh. Itulah yang terbaik. Kita dinilai, kan dinilai ki Puang Allah Ta'ala. Kapan nilai tak ya? Raqib dan Atid. Dia dapat dinilai ki. Makanya cari ibadah, cedde'mi dipegau, cicemmi dipegau, nekke mamega iyaro ilolongeng. Aga iyaro, nomoro siddi to massempajang, akkiki masiji. Magi ko masiji massempajakki, nampaki niat ko di bolae, engkana ceddi tawata. Nampaki niat. Bapakna, ala jolo nak mui, lokka jolo cemme, Pak, loki jokka massempajang magaribi magi. Depa ro nampaki niat, makanya Puang Allah Ta'ala, Raqib, Raqib, catat satu kebaikan untuknya, Pak, kan itu niat. Suami juga berniat, ya lo mato jokka makna, sibawa ni. Nah, Raqib, kata tilake, nah, catat juga satu kebaikan. Nampaki niat, depa to jokka. Kita angkat kaki kita, diangkat umpamana aje kanatta. Raqib, nakkali aje kananna. Tambah satu kebaikan untuknya. Yakka aje kiritta, Atid, hapus satu dosa untuknya. Jadi, angkat kaki kanan menuju masjid, satu derajat kebaikan. Angkat kaki kiri kita ke masjid, satu dosa dihapus untuk kita. Ustaz, bukankah perempuan tidak wajib ke masjid? Betul. Tidak wajib, tapi juga tidak diharamkan oleh Allah. Itu naharang Puang Allah Ta'ala. Memang tidak wajib. Kenapa? Allah tahu kesibukannya perempuan. Allah tahu wa perempuan itu mega ladde lo najama. Apalagi ku memang beccu maneng. Tapi kalau di saat semuanya sudah free itu, de'tona na beccu anakta maloppo-loppo maneng ni. No? Apalagi ko annasungeng makkukkue, de'na wedding ala alasa maga, engka diaseng rice cooker. Temmake dionrang. No? Yaccondokaki, nulle sumaku. Manasa toni. Loi minung bapak e kopi, engka yaseng dispenser. Yaccondokaki lo kopi siji, lesuki matu mapella toni, langsung, Pak. Iya. Jadi, de'na gaga alasatta tau masiji. Pakkuki bola massempajang, makessing atu tapi makurang itu. Magi na makurang itu denre. Pa makkeda tellune makkeda, iya ku masiji 27, ku bola ciddi mi. Wekka 27 ku bola de, nappa pada cicca kilo masiji. Iya kumi bola ciddi. Biasa to ku bola de, jangan litona ceddi, litona makapa. Ku cara tanda makapa, de ka semangat ku bola de. Massempajang ki laleta, atau matekko-tekko memang na massempajang ku bola aja. Iya ku nabaca Al-Fatihah, pammulanna bawang, tengngana paccappurenna manessa. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lettu mani. Kenapa? Di rumah, Pak. Aro. Ceddi topa diruntu. Iya ko engka to. Jadi, iya ku ero alasatta makkeda de nawajib, kan juga tidak diharamkan. Nah, kita dinilai. Hah? Kasi seddi makkeda, "Ustaz, bukankah ada hadis mengatakan lebih afdal sholat di rumah bagi perempuan?" Betulkah ada itu? Ba, ada. Tapi memang hadis, Bapak Koro. Tapi kan de nawedding yang mentah-mentah iyaro hadis dibaca tanpa malaki kesimpulan, tidak seperti orang belajar begitu. Iyana mega ini maponco, maponco jokkaki, maponco pikkiriki, nasaba itana bettuanna tanpa malaki kesimpulan, tidak boleh. Al-Quran ada banyak asbabun nuzul, kalau hadis ada banyak asbabul wurud. Musti diita sejarahna iyaro hadis e. Kapan, di mana Nabi mengatakan itu, dan kenapa Nabi mengatakan itu. Itulah asbabul wurud. Harus kita pahami itu. Iya ku ibacana ero kan, lebih afdal wanita sholat di rumah. Makkeda to kuttu ya, sepakat, Kak. Pak to kuttu memang. Disuruh ri lagi tauwe belum tentu jokkana. Apalagi diaccang memang riau. Padahal mega barakka, mega appala diruntu ku masigi. Iya ku boleh. Toh? Nah, loki jadi nilai, loki itu untuk mega dengan umur yang kita miliki pendek dibanding dengan umat-umat yang dulu. Ini cedde mi, maponco mi di ajjaletta, usiata. Makanya cari yang banyak. Ciceng mi pegau, de mega runtu. Apa asbabul wurud hadis ini? Lebih afdal sholat di rumah bagi wanita. Nah, bagaimana ya? Makana tu masigi, de makkunrai massempajang masigi. Masjid jadi alergi. Ya. Luarna masigi, loppona masigi, maka jadi galo jokka masigi. Maka nakkatenni hadis e, padahal tidak seperti itu cara mengartikan, memaknai hadis ini. Magi napau Nabitta iyaro wettue nasaba asbabul wurud hadis ini iyaro wettue makurang selleng. Makurang selleng ketika wanita berangkat ke masjid, diganggu di kapere'e, dipeddiri di kapere'e, dicau. Ya. Nabi yang tahu itu, maka keluarlah hadis ini, kalau begitu kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah, maka tidak aman kalau berangkat ke masjid. Tapi coba gare, kenapa Nabi bilang seperti itu? Tidak aman. Berarti asbabul wurudnya karena tidak aman. Ku jokkaki ke masjid takai, dega aman. Namu goraki ke makkeda, "Eh, ganggu ka." Dega lo ganggu. "Eh, peddiri ka, eh, lokal masjid." Dega lo peddiri. Nah, itulah disebut dengan asbabul wurud. Ya. Kecuali umpamana ke masiji ta kuro. Kuro engka laleng ko de, engka laleng liola lainna sangadinna itu de, engka kuro to jaga, engka to so jaga, de maka mellettikkengngi. Maka berlaku di sini lebih afdal sholat di rumah, mage to jaga tu. Kelariang bangkunna, de maka mellettikkengngi. Engka topa so jaga kuro. Maka inilah hadis disebut dengan sebab lebih afdal sholat di rumah. Nah, makkuro riaseng. Yekko ibaca bettuanna lalu kita mengambil kesimpulan, akkeda tu biasa tauwe magatti pasala padanna. Salah, salah, salah. Salah mana tauwe? Magi, maponco agurunna. Nah, ti mappangewang. Dia tu to mappangewang itu to madodong, madodong paddisengenna itu. Tilo mappangewang. Asal cedde-cedde losi manu tau ya, ambil jawa to madodong ya tu. Lo mana dewa tau mappangewang itu madodong paddisengenna itu. Pappada matu tu makkarate. Nangka sabung putih. Sibulanni tama karate sabung putih to. Lo mana naluntureng ta. Namula tona. Tappa lo mana sila tau e, Pak, sabung putih. Bayu mariawa e. Tapi coba gero sabung hitangi. Makasih tu jokka-jokka, santai. Dia kan mana? Pamagi, ampun. Iya itu madodongnge tu, buka-buka tama tu, ya tu, tu lo cede-cede. Wah, tappa lo sisi luntureng. Ai, berarti madodong. Makko tu paddisengnge tu. Dan keto madodong mopa bacana. Nah, itu tu. Tilo de nabaca, tilo salaka tau iko mappake. Kenapa? Berarti pemahaman agamamu masih. Jadi aja na memang pangewang, itu kasi. Aja mata asal belakang lah, jadi sumpayatta. Jokka-jokka ki besi. Pakai pun ustaz ku kebaya. Dena meringa aku lah tama supaya kita biar denre makkeda makurang itu. Toh? Makurang. Ini siapa, Pak? 27 bangki sah, Pak. Tega dia, dia appalang alalengetta engka to, iko dega apa, Pak? Bola. Jadi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kedua. Yang ketiga, toh, yang terakhir, Bapak Ibu sekalian. Alena almarhum, almarhumah, engkaniro mangoloki Puang Allah Ta'ala membawa segala amalan-amalannya, mempertanggungjawabkan segala amalan-amalannya kepada Allah, kepada malaikat. Tapi kita yang ditinggal, keluarga, sahabat, anak, cucu, dan keluarga lah. Dena weddikki makkeda mateni almarhumah ini, selesai urusanna. Makana tu aga tau nasero, nasoro lepa-lepa mi tomatoanna. Nasoro lepa-lepa mi to batena. Degaga urusan. Pada sa degaga naseng lettu. Dega ini ta, de dibacai Fatihah, de lettu maga. Bahkan na cawe-cawe ku mattalkin ta. Makkeda, maka si ai bagu, nangkalinga ga itu madodong mentoi. Nangkalinga, nangkalinga. Yang mati itu cuma, itu kan roh, itu kan matatta, itu alat. Iya matatta alat ni. Iyaro makkita itulah ruh. Iya doccili alat ni, iyaro marengkalinga itu adalah ruh. Iya tenguttae alat ni, iyaro suara messu itulah ruh. Iyanaro messu. Jadi roh itu tidak mati. Makanya kalau kita baca doa, angin bau, ilar ruh, bukan ilal jasadi. Magi ro, roh de namati. Artinya, makkita, marengkalinga, dia masih punya sifat itu. Makanya ro, yekko mattalkin tauwe na, kada, kuna taneko matu mappaku iye malaikat tane, itu ko mappaku, tapi itu juga tergantung nanti bagaimana nanti bantuan kita juga, doa-doa kita. Pak, namui pagguru, de beto, ya lagi Pak Mas, nah. Pak, mungkin jama-jamanna umpamanya, de beto nasempajang, namu, ai, kesokan, jadi Pak Mas, mau ala, kan. Itu tu betul cilinna. Pada betul ku anu tau itu. Man qara'a la ilaha illallah, nigi-nigi puadai la ilaha illallah, dicappa wettunna, ya, dicappa wettunna tama suruga. Makanya kita mesti magampang betul, Pak. Aja na to massempajang. Kupiro matu. Tapi apakah kita mampu? Tidak semudah itu. Mega tau ipagguru, Pak. Engka tau ipagguru. La ilaha illallah. Timagu, timaddobe. Maddobe ya, Pak. Idobe baca mana? Kena sempajang. Masa iya ko maddobe ki, boleh sempajangnge, isalesi. Kena marigato maddobe, Pak, ya, mau mata maddobe, ya. Tapi ku boleh sempajangnge, ya apa sih sempajangnge? Ya, tosi dero. Ka tau de nulle jokka ku masiji mu massempajang sawae, nulle tettu da. Tapi ku dobe, wah. Tallima jang, na jang, ku de nulle. Iku masiji nampa 5 menit tu da teppa. De nulle maru sawae, de nulle maru. Jokka baru sawae, de nulle tettu da sawae. Tapi ku engka elektong. Wah, kurang to makkeda tambah. Tapi dua, tambah. Jokka ko masiji, ceuru ce aja de nonton masiji. Jokka cetto cetta masiji. Sehat, loppo da badanna. Ele, ele lari subuh. Tallima kilo pepe. Arawessi lari si. Engka masiji bali bolana, mana kan yang tama je nama. Ceuru ce aja tama masiji. Iya tomani natama masiji passa mani, yassele-ulereng. Tapi iya to naro ya, iya to natama masiji, bali wettu jago na, Pak, tappa yolona imange. Ya, janganlah begitu. Ini. Nah. Jadi, roh itu mendengar. Jadi, tergantung di mati Puang Allah Ta'ala. Ya, kuna basaiki, tulle toni, jawab. Tapi makanya ala bisa karena biasa. Tapi ditujunna to makessingnge sempajanna, insya Allah, yakin dan percaya. Kenapa? Nasaba cenne metto ini, mette sempajatta metto, mette. Toh? Pamake tu sempajangnge. Itu seddi riwayat kada. Makkeda tu sempajangnge. Kono iko, kono. Pokokna pura tona tu maje-maje wettu ko lino. Pura tona tu majagai, pura tona tu manennengi. Namu maga tekkomu, namu maga cakkaruddumu, namu maga belana, namu maga bosi-bosie, tette ko jokka mujagaika, ai makkukkue iya tosi jagaiko. Iya tosi nennengiko, iya tosi jagaiko. Iya tosi peliharako. Tenanglah kamu, tidurlah seperti tidurnya pengantin baru. Niga iyaro sempajatta, Pak. Jadi, mereka sempajangnge, Bapak. Jadi, jangan di matu-matu, Allahu Akbar, makkedaro, "Man rabbuka?" Niga puangmu, mette sempajangnge. Allahu Akbar. Engka siaga mewe, tapi kira-kira lo sesuai nero. Nah, seddi sempajang kasi mai teppu ero, Puang Allah Ta'ala kita. Nah, iyaro, nah, iyaro jawabanna. Nangka mana, mana jawabanna lalenna Quran? Lalenna iyaro sempajang. Ma nabiyyuka, niga nabimu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Mette sempajangnge. Makkeda mani ko mette. Makkeda, iya pengacara ka. Nah, iya pengacarana, iya. Jadi kata tu betul pengacara ku tu. Jadi baku lino ke pengacara. Iyaro akorang, baca Koratta mantaji pengacara, sempajatta mantaji pengacara, sidekkata mantaji pengacara, alena maneng mewaki matu, bro. Jadi aja na tobata. Aja pakessingi bahasa sempajatta, tapakessingi hubungatta pada tau. Jadi ini, jama tasia. Jadi, de' nawedding soro lepa-lepa padatta ro, iyaro to mateta ro, Mesti ki, karena orang hidup, orang mati itu punya relasi kuat, Bapak Ibu sekalian. Makanya itu di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala makkada, setiap Jumat dibaca, Kak. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya tutu, wal amwat tomate. Allahummaghfir, minta ampunkanlah, doakanlah, minta ampunkanlah. Siapa itu? Muslim muslimat, urane makkunrai, mukmin mukminat, urane makkunrai, al amwat wal amwat, al ahya tutu, wal amwat sibawa tomate. Artinya apa? Nasuroki Puang Allah Ta'ala illau doangi. Aga natanya tomateta dua, nah inilah yang kita bahas. Yang pertama adalah, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas sholihin." Yang pertama ditunggu oleh orang mati itu adalah sedekah. Assidekkaki, termasuk apa yang kita makan malam ini. Assidekkaki, niatkan untuk almarhumah. Maka tajjami pada lettu appalang anrena tauwe, itulah yang sampai, karena ini namanya sedekah makanan. Ya. Maka itu biasa, kebiasaan. Tiruntuki pemacang ki guru e. Tole, tole duanja. Magi nasaba, Ustaz, liweng pojinna manre pemaca wettunna tuo. Iyaro naseng tole duanja liweng pojinna iyaro. Ya, de namarigaga sebenarnya, tapi iya kui mange de napunna poji manre pemaca aja, na pemaca patiro. Padahal di pemaca gorengi. De nulle mattole duanja, siladde miso, Pak, more. Pagelli tole maleng pada-pada gitu. Pak nawa, ku itaro, kuro kan mubassir. Mubassir. Nah, itu yang kita kejar, pahala makanan ini. Nabi kan juga seperti itu. Nagererangi Khadijah, nagererangi unta. Toh? Kenapa? Itu sedekahnya. Jadi sedekahkan. Yang kedua, doakan. Jadi lo doangi, minimal kupuraki massempajang Al-Fatihah, begitu itu. Al-Fatihah itu adalah Ummul Quran, indona Korangnge. Tane'na yaitu Al-Fatihah. Narampe anre gurutta itu lebih matane lino lolong ise. Di sesena Puang Allah Ta'ala. Liwe tu tane tu Al-Fatihah tu. Dunia ini dengan berisi tidak ada apa-apanya di sisi Allah. Na iya de lino liwe na ceccena Puang Allah Ta'ala. Anu dipancaji liwe na ceccena Puang Allah Ta'ala tu. Iya lino. Maka tu biasa dia anu tu narampe gurutta tasawuf e. Makkeda lino, "Eh, Puang, engka garo naseng, niga naseng iyaro anu ripancaji, anu mupancaji, de liwe mucaccana?" Lino makkutana. Maka Puang Allah Ta'ala iko, teri lino, teri. Ya. Makkeda aga passabarenna mucacca ladde ka, Puang? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Degaga to sisala-sala gara-gara iko. Silellung bangkung tauwe gara-gara iko. Anak, ibu, orang tua bersitegang, sipaccolo darah gara-gara iko lino." Makkeda magi pole de muhancurkan siseng ka, Puang? Magi de mupaleppo ka, Puang? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engkangennami tu ata ripujikku Muhammad akkilebo'mu, na de mupaleppo. Yekku deni ga iyaro Muhammad terpujikku kulebo'mu, paleppo." Iyanatu nakkeda gurutta, yekku dena gaga teppu-teppu asenna Nabitta, bettuanna deni umma'na Nabitta, maka dunia ini sudah kiamat. Pak, gara-gara Nabitta mi tu nengka lino. Laula, laula. Apa biasa kan? Ya Muhammad, lama khalaqtal aflak. Eh Muhammad, pura de upancaji lino lolong lise, seandainya bukan karena kamu. Ya ku deni gaga Nabitta, rasa-rasana iyaro Nabitta, keturunanna Nabitta, ummana Nabitta, selesai. Makana ni makkeda gurutta, iya ku dena ga tobbang masiji, bettuanna dena ga teppu-teppu Nabitta. Ayolah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, berarti dena ga teppu Nabitta. Maka selesai kiamat nanti. Ayo, tanda-tanda ketika mau bang ke masijitta, dia betul. Dia betul. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi berdoalah, itu yang ditunggu oleh almarhumah. Doaki. Dan terakhir adalah jokkaki siare kuburukna kalau kita punya waktu dan kesempatan. Ustaz, engka biasa wangkalinga makkeda, magi sitolo jokka massiara kuburukna, ku bolana ibacangi Fatihah lettu matong. Aga siala jokka Qur'an lettu matong pe, Pak. Lettu atu. Tapi engka diaseng makkeda sama-sama sampai tapi beda kualitasnya. Contoh, engka anakta akki di Makas, di Jakarta dua. Anak pertama, ma, de tu sempat lisu ki Bone nasaba de gaga cutikku. Kiringekka rekenitta. Kirim, ada uang 10 juta. Sampai ga? Sampai, tanpa harus mengunjungi. Anak kedua, ma, ta, loka tu lisu, alhamdulillah ada cutiku. Lettu di Bone, lettu di Bone, napamperekki di 10 juta, lettu ga? Lettu mato. Tapi mana yang paling baik? Engka lalo tomatoa makkeda, "Nak, marennu ka hatu mereka di, tapi lebih harus rennu ku engka kunjungi ka." Sama-sama sampai, tapi beda kualitasnya. Di rumah baca Al-Fatihah sampai, di kubur juga sampai. Nah, mage, kenapa Nabi sering-sering ke kuburan? Setiap malam Jumat pasti Nabi pergi ke kuburan. Tapi Nabitta massiara kubur, takabenni, purapi massempajang tahajud, tette 2 kira-kira. Wenni Jumat. Ye kukuloki makkacai ke Nabitta massiara kubur, jokka di wenni Jumat. Bahkan ke riwayat biasa baca, ternyata itu roh itu akan kembali setiap malam Jumat tengah malam di mana dia dikuburkan. Jadi ko kalau siruntu anunna morena ganna kara, bonda, deka kula toko jokka de ko di Jumai. Silaleta kia, siruntu ki. Tapi kadang melo naseng to kau saya aja tuh bicara. Iya. Makanya Nabi setiap malam Jumat itu pergi ke Baqi. Untuk kenapa? Untuk, iya. Makanya tuh, itu panrita hikmah yang sudah tahu itu, hikmah itu, hikmah itu, panrita penuh hikmah itu tembus penglihatannya itu. Nita no dedi rita. Iko alena jokka tu massiara kuburu, de tu na natudang mappakku. Tapi maga pale. Sikaddoi. Itu ulama panrita yang hikmah, ulama hikmah namanya. Artinya apa? Orang mati dalam hidup itu hanya membedakan kita alam kita. Jadi kita punya andil untuk mendoakan. Hadirin sidang, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan pada malam ini. Mudah-mudahan engkaki napabbarakka Puang Allah Ta'ala iya maneng, na engkaki pada lolongi deceng lino akhirat. Dan mudah-mudahan keluarga daripada almarhum, almarhumah, simata tattaneng asabbarakeng atinna. Begitu pula almarhumah, tomatoakki Andi Weli, insyaallah, mudah-mudahan iyaro engkai ditempatkan di tempat istimewa di sisi Allah, dimudahkan segala urusannya di alam kubur, mampu menjawab segala pertanyaan malaikat Mungkar Nakir. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, namun sebelum saya tutup, marilah kita ikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena almarhumah, Ibu Andi Weli Petta Tungke binti Andi Pado Petta Rakka. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruhiyya almarhumah Ibu Andi Weli Petta Tungke. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Namun sebelum saya tutup, kebetulan eloka makkampanye cedde agar YouTube. Ya, jadi artis tuttu badi nonton ini. Massasa bawang. Sekali-kali buka YouTube saya, Hermanto Arase. Nah, dibuka YouTube, ketik Hermanto Arase. Nah, karena tu matu kuro gambarakku, mapancing-pancing sompona. Nah, kata dia warna pakai subscribe. Nah, akan muncul semua video-video saya itu sudah ratusan video, ada kita kok. Nah, termasuk apa yang saya sampaikan malam ini nanti bisa kita juga saksikan. Mudah-mudahan juga menjadi, kalau kita share, ketemu mala pappagajana, lalu kemudian dinabegogi, kita juga mendapatkan pahala jariah untuk itu. Saya kira mudah-mudahan ada berkahnya. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana, Peta? Oke, mari, Pak.